Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pawˆ daꞈ leh, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi hpehꞈ ve a pa taw, teˇ hk'aw lo ve cuˇ k'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ hk'aw k'oˆ taˍ leh bon lawˬ tuˬ ve gu taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ Beˍyaˍmenˍ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, maˍ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu chi ve a leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ k'oˆ leh piˇ a ve yoˬ. Bon maˍ hkawˇ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw ceuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ ve leh nawˬ ve a maˇ te-o le, teˇ pawˆ tiˉ bon hkawˇ ceh kehˬ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai-o. Awˬ lawn k'o, teˇ shawˉ teˇ shawˉ ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve 15 naˍ hti, 11 naˍ hti, 20, oˇ hk'e le ve ngaˇ poꞈ hk'e ceh maˍ cawˇ naˍ dawˇ leh yaꞈ nyi le. Teˇ chuˇ mo teˇ naˍ le, bon tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ shinˉ nyi hpehꞈ leh teˇ geh bon hkawˇ na laˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lonˉ ma kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw ceuˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'aˬ ma ma gaˬ-oˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve 23 hk'awꞈ htaˇ ve caˇ laˇ shawˍ k'o, hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ le. Hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ hk'aw India hpehꞈ ve le. Yawˇ chi 1429 laˬ hk'e cawˬ ve. Hehˆ paˍ awˬ naˍ baꞈ nyiˇ ceh k'awꞈ hpehꞈ ve, 1511 laˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ e ve yoˬ. Hk'e te leh, Joshua Project tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ k'awꞈ g'aꞈ ca leh te tawˆ a ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ ve chi a, yawˇ 24,000 ceuˬ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, oˇ ma ma maˇ heˆ, 17,000 hk'e ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ ma ma maˇ cawˬ heˆ, 15,300 awˬ kaˍ lo chaw ceuˬ chi chi ma ma cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw ceuˬ chi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ 56 ceuˬ cawˬ ve, Yaˇ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ 135 ceuˬ cawˬ ve maˇ jaˇ. Mvuhˇmiˬ awˬ chi hk'e chaw 135 ceuˬ cawˬ ve, Laˇ huˍ teˇ ceuˬ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw leh 70 ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ 49 ceuˬ cawˬ ve chaw ceuˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ teˇ ceuˬ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ gaˬ ve, Vietnam mvuhˇmiˬ chehˇ ve laiˉ laiˉ mvuhˇmiˬ lo Laˇ huˍ chi awˬ gaˬ taˍ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'a peuˬ peuˬ ve a shawˍ ha k'o, Laˇ huˍ awˬ hk'aˬ ma ma cawˬ tuˬ le. Maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ hk'aw leh, teˇ naˬ ceh yoˬ le. Teˇ naˬ, teˇ naˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˍ maˇ shawˍ teˇ hpaˍ k'o, suhˍ shehˆ hiˉ shehˆ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma ma cawˬ ve, chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi a, a nyi maˇ Laˇ huˍ hkawˇ k'o mehˆ hk'ehˇ geh ve yoˬ. Awˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve chi hk'e ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh maˇ te k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mehˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Ca taw maˇ g'a mehˍ e tuˬ awˬ pon a, yaꞈ nyi awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ dawˇ gaˬ leh, Laˇ huˍ yaˇ pawˇ naꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ leh, a nyi hk'awꞈ teˇ pawˆ te a ve leh, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve, neˇ hk'awꞈ k'awꞈ te hk'aˬ htaˆ kaꞈ te, teˇ nyiˇ ceuˬ k'oˆ leh, ka naˉ mehˆ maˇ g'aw peuˬ ceh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ te k'ai g'a tuˬ ve chi a, Laˇ huˍ awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve mehˆ k'o, chaw ceuˬ kaꞈ mehˍ k'ai tuˬ yoˬ. Mehˍ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ mehˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ chi k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh k'awꞈ maˇ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hkuiˉ tawˆ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve chi, nawˇ heh cha k'oˆ ve chi, maˇ chehˇ-oˬ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ, k'awꞈ ce k'awꞈ ce la leh awˬ hk'aw, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, United States le, United States awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ laˇ cha hpawˇ a ciˉ ceh tiˉ chehˇ a ve ceh, noˆ te ma mvuhˇmiˬ ce la, Laˇ mvuhˇmiˬ k'ai le, Htaiˇ miˬ chehˇ Vietnam k'oˆ kaꞈ ciˉ ciˉ ceh ve, hk'e te k'ai pehˬ k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ chi teˇ ceuˬ chi, yawˇ ve Laˇ huˍ chehˇ ve cawˬ ve leh, Laˇ huˍ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma law le k'oˆ g'a nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo kuiˬ cuˇ poˇ gaˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi hk'e k'o ceh chehˇ gaˇ ve, hk'aw a vaꞈ ceh ha lehˬ ve, suhˆ tsuhˇ vaˇ tsuhˇ ceh ha lehˬ ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo cawˬ ve, ngaˇ teˇ hpaˍ hehˉ puiˉ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha hpaˍ ceˬ ve a ceh, ca te caˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve Laˇ huˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ca taw shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ k'oˆ ve, chi ve a laˬ ve le k'o, Laˇ huˍ teˇ ceuˬ chi a, chaw mawˇ co-e laˬ chi hk'e te laˬ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, chaw mawˇ co-e htaˇ ve tawˇ hkawˇ, saˍ laꞈ baˆ le hkawˇ bvuhꞈ ve nawˬ hui kaˇ tuˬ le chaw hteuꞈ leuˉ k'oˆ ve hk'aw, behˬ a ve zuhˇ piˇ sheˍ kaꞈ, teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaweh gaˇ ve, chi hk'aw lo chehˇ a leh chi teˇ chi a htu leh chi hk'aw lo chehˇ a leh yehˬ te chehˇ ve kaꞈ, hk'awꞈ a maˇ zuh sheˍ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaweh tuˬ ve hpaweh gehˬ jaˇ ve, hkui sheh awˬ geu maˇ cawˬ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve a htoꞈ ma taw le. Nyi ma awˬ hu a ve maˇ cawˬ, ti a ve maˇ cawˬ. Heh puiˉ heh lo cawˬ a ve shaˍ hk'aˇ ngaˆ hk'aˇ g'a ve, hk'awꞈ chehˇ k'o hk'awꞈ g'a hpaweh ve yoˬ le. Awˬ geu maˇ cawˬ. Awˬ geu maˇ cawˬ pa taw laˇ oˬ chi awˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ k'o G'uiˬsha k'awꞈ ca ve chaw ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ maˬ chaw awˬ bon k'awꞈ uiˍ jaˇ ve, pehˇ tuˉ leh sha tuˉ leh G'uiˬsha ca ve chaw laˇ oˬ chaw ceuˬ a shu eˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pehˇ tuˉ sha tuˉ leh G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn cawˬ laˇ k'o maˇ cawˬ. A shu dawˇ sha k'o chi k'oˆ ve, a shu dawˇ tawˆ k'o chi k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui to bon taˇ laˇ teˇ hpaˍ biˇ bvuhꞈ ve maˇ cawˬ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ taw yawˇ dawˇ mawˬ ve hk'e, yawˇ dawˇ sha ve hk'e, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ leh k'oˆ laˬ ve pa taw, bon chi ve kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ venˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ cuˇ yiˍ henˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Hpaweh toˇ ve tiˉ te ve pa taw le, heh puiˉ hk'aw hpfuhˆ caˇ ve a peuˬ k'o laˇ oˬ yaˇ chi awˬ cuˇ yiˍ ca ve k'oˆ kaꞈ a shuˍ teˇ ceuˬ paˇ awˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ponˬ laˬ ve, nyiˇ ha hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Aˉ te fuˍ cuˇ k'oˆ ve, aˉ sha fuˍ cuˇ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ yanˇ oˇ hk'e ceh tiˉ mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˉ paˍ miˇ lo chehˇ ve yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˆ ca ve htawˇ, yawˇ htaꞈ ca mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ k'oˆ ve le, yawˇ yehˇ ve awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh gaˬ la ve awˬ heˆ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chaw hpu teˇ hpaˍ mvuhˇ hpu htaꞈ ciˇ leh ngaˬ hui geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ca chehˇ ve pehˇ peuˬ ve sha peuˬ ve le, pehˇ tuˉ ve sha tuˉ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ pa yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaˇ chaw kaꞈ chi ve hk'a shuˍ law, yaˇ chaw te leh Laˇ huˍ ve a k'oˆ a laˇ naˍ maˇ shiˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ pehˇ tuˉ ve sha tuˉ ve leh hpaw toˇ ve ceh tiˉ te k'o uiˍ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve le. Maˇ hkawˇ k'o tiˆ caˇ ve, maˇ hkawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ nehˆ naw ve naˉ, hk'a dehꞈ dehꞈ nehˆ naw ve hk'a dehꞈ dehꞈ ve yaꞈ k'aw chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu htaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chaw teˇ g'aˇ cuˇ leh chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te taˍ ve le. Aˍbraˍhanˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇ kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ 16 laˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ maˇ biˇ le k'oˍ laˬ ve nyiˇ nyi chi shehˆ k'awꞈ ve caˇ laˇ ca shawˍ k'o, chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ biˇ. Oˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ, yawˇ ve hkawꞈ laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hkuˇ, 16 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ ceh chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ Hpuˍliˍpehˇliˆ te chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ a ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve hk'a peu-eˬ ve teˇ hkuˇ yawˇ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve hk'a peu-eˬ ve teˇ hkuˇ yawˇ hpehꞈ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve k'o, awˇ pun leh teˇ pun sha hteˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, shi bawˬ mehˆ k'o shi k'oˍ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ shi duˇ ve k'oˆ chaw, iˉ kaˆ shi cawˬ ve, miˬguiˬ jeꞈ shi cawˬ ve le. Iˉ kaˆ hk'aw tsuhˇ ve cawˬ ve, miˬguiˬ jeꞈ duˇ a leh tsuhˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ hk'aw ve shi maˇ heˆ, miˬguiˬ jeꞈ hk'aw maˇ heˆ, awˬ bawˬ lonˉ, awˬ cawˆ lonˉ naˉ awˬ bawˬ lonˉ pa laˇ gaˬ k'o jaˇ ve, paw sha jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve. A htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 18 maˬ chaw chi htaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Cawˬ k'o teˇ maˇ laˇ heuˬ ve k'o, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve, k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ a ve maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha beˇ maˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e te kaꞈ uiˍ la maˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ceˇ. Awˬ hawˉ teˇ tawˇ nawˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw k'o, uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve. Ca chaw ceuˬ teˇ ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, chaw teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ g'a tuˬ ve awˬ lonˉ ma chi awˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˆ k'o G'uiˬsha beˇ maˍ laˇ ve mehˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh beˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ ceuˬ chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ tuˬ ve k'oˆ uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ, a shu htaˇ pehˇ tuˉ sha tuˉ leh G'uiˬsha ca taˍ ve k'oˆ ve chi, dawˇ te ve, gaˇ te ve, awˬ hk'ehꞈ te leh teˇ hkawˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ le, ngaˬ hui geh a htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ cawˬ kaꞈ cawˬ. Awˬ hkawˇ yaw k'o teˇ hkawehˇ tiˉ tawˆ la ve k'o le. Chi ve teˇ hkawˇ a teˇ yehˬ ve liꞈ hpu chi ve teˇ hkawˇ a teˇ, a shu kaꞈ liꞈ hpu chi a teˇ yaw yuˬ leh yaw k'o teˇ hkawehˇ tiˉ tawˆ la ve. Chi pa taw leh chi hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ la chehˇ-oˬ. Yawˇ hui to bon teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ yaw a laˇ k'o teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ hkawˇ tawˆ la ve k'o naˉ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui bon yaˇ meuˇ nuˇ yaˇ teˇ hpaˍ yaw a laˇ k'o hk'aˬ nyiˇ chi g'aˇ tuˬ la leh a shu teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ tiˉ tawˆ ve k'oˆ ma k'oˆ ve a htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ ve hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ve bon naꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha beˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o, chehˇ ti kaꞈ maˇ paw ve hk'e le uiˍ la kaꞈ uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve paw hkuˇ Eˇliˆ awˬ co-e htaˇ, awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ g'a kaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ tawˇ maˇ yaw, G'uiˬsha chi zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ve chaw htaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ ve pa taw, Eˇliˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te miˬ maˇ shiˍ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ niˇ tawˍ hk'aˇ te gaˇ ve hk'e, kanˇ te taˉ ve kaꞈ cawˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33 awˬ hk'aw lo, Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo chehˇ a ve G'uiˬsha ve chaw Moˉseˍ Siˉnaꞈ hk'aw hk'aw lo taˆ e leh G'uiˬsha geh naꞈ uˉ ca te ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ca yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hawˉ lo chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ nyiˇ laˬ g'aˇ naˉ hk'a paˍ teˇ ngaˇ hkawꞈ shehˆ k'aw la k'awꞈ yaˇ miˇ teˇ ehˉ paˆ k'awꞈ nyiˇ laˬ g'aˇ awˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw chi ma ma ve teˇ hpaˍ chi sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, Moˉseˍ hkawˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ. K'o awˬ yanˇ maw 40 nyi 40 haˉ k'o chaw awˬ yanˇ maw jaˇ awˬ k'oˆ gaˇ ve le. K'o chi maw maw awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ pa taw ngaˬ hui a sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha a ciˉ caꞈ laˇ k'oˆ leh shi teˇ hpaˍ cawˬ shaw hpoˆ a leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ shi nuˇ shaˉ hoꞈ lawˬ leh, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha geh lo gaˬ la ve, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ, chaw k'ai mehˍ, oˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a caˆ ehˍ beˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o chaw yaˇ chi awˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ te k'ai ve, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai ve, teˇ g'aˇ teˇ k'a k'ai ve, dawˇ te k'ai ve hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, a htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha hk'a caˆ ehˍ beˆ maˍ laˇ ve hkawˇ maˇ g'a kaˇ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo gaˬ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chaw Moˍdeˍ htaꞈ cuˇ leh sheh k'ai chehˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ hkawˇ yaw piˇ chehˇ pa taw maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaw piˇ a htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le, k'ai miˬ caˇ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a leh awˬ bon kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ leh G'uiˬsha geh ve awˬ bon g'a tuˬ chi G'uiˬsha geh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ beˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ mehˆ k'oˆ lehˬ, hk'aˆ hk'aˆ g'aˇ g'aˇ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yehˬ hpawˇ yaˇ aˉ ca ve hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. K'oˆ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve chi htaꞈ teˇ nyi le le hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a Yaꞈ nyi chi hk'aw lo ngaˬ chi hk'e te bon maˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ, kuˬ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ chaw yoˬ, Laˇ huˍ Laˇ huˍ hkawˇ tehꞈ kaꞈ yawˇ hui shiˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw maˇ gaˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ na g'a ve le. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve haꞈ yuˬ a ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ pa taw maˇ dawˇ pawˍ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ dawˇ pawˍ a laˇ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ la ve pa taw, Eˇfeˇsuꞈ yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ tiˍ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve venˇbaˆ hk'a suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hpawˇ chi ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ leh, nyi ma awˬ suhˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ paˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw k'oˆ kaꞈ na g'a la ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'oˆ kaꞈ na cehˬ leh dawˇ hpawꞈ e leh, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la ve awˬ pawˍ la ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve naˍ baˬ teˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ gu ceh ve hk'a shuˍ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh kanˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ maˇ hpehꞈ, yaꞈ nyi teˇ ceuˬ shawˉ pawˍ teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhˉ ehˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ, bon yaˇ hpehꞈ peuˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la heh la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ uiˍ laˇ g'a ve awˬ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve naˉ, Aˍbraˍhanˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te g'a ve. Oˇ htaˇ yawˇ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw shu chehˇ ve mvuhˇmiˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi nawˬ aꞈ piˇ laˇ hk'a peu-eˬ g'aꞈ k'oˬ a k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh te piˇ ve hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ, Yoˇshuˆ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ taˇ tehꞈ hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ. Nawˬ hui chehˇ, G'uiˬsha awˬ chi hk'e ceh ceh awˬ hk'aˇ gu leh chaw ceuˬ htaꞈ uiˍ la tcuh piˇ ve chaw, yawˇ leuˆ yuˬ a ve, yawˇ kuˬ yuˬ a ve, yawˇ awˬ bon naꞈ ve leh yawˇ chehˇ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ awˬ hk'aˇ lonˉ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ ngaˇ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ maˇ g'a tuˬ, yaˇ maˇ maˇ pawˆ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Yaˇ maˇ maˇ pawˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ bon naꞈ ve, hk'a peu-eˬ hk'oˆ bon naꞈ ve naˍ baꞈ teˇ chi teˇ hkawˇ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve teˇ nyiˇ chi hk'aw lo, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ maˇ maˇ pawˆ leh miˬguiˬ chi htaꞈ biˇ zuhˆ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ yaˇ maˇ maˇ pawˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ dawˇ shawˍ paw ve, teˇ g'aˇ paw ve, nyiˇ g'aˇ paw ve, shehˆ g'aˇ paw ve, hk'aˬ hk'e te maˇ g'a tuˬ le. Hpaˇ shiˉ teˇ ceuˬ, yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ paw ve teˇ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ hui nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hui tuˬ ve a hpaˍ, awˬ liˇ tehˬ piˇ ve teˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ caˍ g'a k'o, hui hpehꞈ k'oˆ leh a hpaˍ piˇ pa taw nyiˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ g'a hui leh, hpaˇ shiˉ awˬ teˇ hkui tiˉ kaꞈ maˇ la ve chaw, chaw maˇ laˇ ve naˉ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaꞈ teꞈ taˍ leh, yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaˇ maˇ paw k'o, chaw meh ma, chaw meh ma k'oˆ k'o G'uiˬsha hkeu a ve k'oˆ ve le. K'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ yaˇ maˇ maˇ paw haˉ taˍ ve yoˬ. A sho-eˬ taˍ leh ngaˬ hui maˇ miˬ g'a paw, yaˇ paw maˇ jaˇ ve, yaˇ paw maˇ jaˇ ve pa taw chaw ceuˬ maˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ha laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ a htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ tawꞈ ma teˇ ceuˬ loꞈ la ve Laˇ huˍ yaˇ yehˬ k'a hk'aw, tawˇ hkawˇ chi a ngaˬ teˇ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ chi hk'aw lo k'oˆ a ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo awˬ tawꞈ ma teˇ ceuˬ loꞈ la ve, yaˇ paw maˇ k'o hu maˇ g'a law. Chi a pa taw teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ paw k'o taˍ-oˬ cuˇ yiˍ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ awˬ tawꞈ ma chi geh leh yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ tiˉ g'a paw a ve le. Yaˇ paw g'aˇ hteꞈ paw cawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ chi k'awꞈ chehˇ ve ngaˬ teˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi chaw teˇ hpaˍ paw hk'a biˇ paw a ve, awˬ g'aˇ g'a jaˇ maˇ hkawˇ k'o a yaꞈ ba yaꞈ ve, awˬ g'aˇ g'a jaˇ yaˇ maˇ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ k'oˆ a ve, Nawˉaꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ bon naꞈ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ bon naꞈ ve, Yaˍkoˆ aꞈ hk'e te bon naꞈ ve, yawˇ nehˬ maˇ laˇ-oˬ hkawˇ hkehˉ caˇ htaˇ k'awꞈ k'oˆ bon naꞈ hkawˇ hk'a caˉ shiˍ hk'e le hpehꞈ la piˇ-oˆ. Cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ a mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ, g'uiˬ pfuhˍ lo sheh shiˍ hk'e le hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui a G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a yuˬ a htaˇ chi ve a, ngaˬ hui awˬ tawꞈ ma teˇ maˬ geh ve k'o caˍ maˇ g'a hu maˇ g'a k'o, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve g'a leh awˬ meuꞈ suh ve hk'awꞈ cawˬ mawˬ le. Mvuhˇ kaꞈ laˇ k'o chaw chehˇ maˇ g'a k'o teˇ kaꞈ chehˇ ve oˇ kaˬ lo hpiˇ la maˇ la ve mehˍ ve hk'awꞈ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ yaꞈ nyi awˬ meuˇ meuˇ te leh maˇ hpehꞈ la chehˇ, mehˍ la chehˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve hehˉ paˍ chaw teˇ hpaˍ liꞈ hkui dawˇ haˍ jaˇ-oˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ g'a paw ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ hui gaˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ liˇ a te leh, chaw maˇ mawˬ a laˇ ve mawˬ leh teˇ hkawꞈ nyiˇ g'aˇ paw ve te-oˬ kaꞈ, chi teˇ hkawꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ. chaw g'aˇ hteꞈ ce ve yawˇ ce ve, chaw mawˇ ku maˇ la ve ceˇ, chaw suh ve kaꞈ maˇ la ve, paw la ve maˇ ceuˬ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ k'o naˍ baˬ teˇ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ jaˇ ve k'o India hpehꞈ ve. Hk'e te maˇ pa taw le, G'uiˬsha awˬ maˇ la piˇ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ dawˇ shawˍ leh paw ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaˇ maˇ chiˇ maˇ maˇ paw hpoˆ a leh cuˇ yiˍ maˇ piˇ g'a k'o, maˇ caˍ maˇ taw g'a k'o, hk'aˬ hk'e te-o tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, oˇ ve awˬ chaw hkawˇ, G'uiˬsha hkawˇ awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'a maˍ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te awˬ bon naꞈ la tuˬ ve, hk'aˬ peu-eˬ g'a liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ a ve, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ paw mehˍ awˬ leuˉ ngaˬ maˇ caˍ la maˇ taw laˇ mehˍ G'uiˬsha k'oˆ a ve liꞈ hpu teˇ tawˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw chi hk'e htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te, chaw hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ tawˍ ma hkawˇ a, oˉ nawˬ nehˆ hk'aw loꞈ la htaˇ ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˆ suh baˬ laˇ ve, brainwash te a laˇ ve, ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˇ hk'e le hpehꞈ la htaˇ chaw ceuˬ chi i la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca pa taw yaˇ maˇ maˇ paw chi ceh tiˉ maˇ sheˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ a k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ a ciˉ ciˉ lehˬ g'aw heuˆ ehˉ ve le hk'aw htoˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw chehˇ tiˉ heuˆ daꞈ mehˍ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yehˇ ve tawˇ hkawˇ a le, miˬguiˬ hehˆ dawˬ leh chaw maˇ mehˍ k'oˆ ve le. Chaw chaw hehˆ dawˬ k'o mehˍ ve, a hkaˍ heuˆ ve k'o taˇ heuˆ k'oˆ mehˍ mehˍ le, a hkaˍ heuˆ ve k'o lawˇ ve awˬ leh meuˇ k'o, awˬ pa Laˇ huˍ te a ve kaꞈ awˬ yaˇ awˬ Laˇ huˍ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve, yaꞈ lawˉ nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ laˇ. Nawˬ Laˇ huˍ ve awˬ vuiˬ, yaꞈ nyi hk'awꞈ caˇ ve chaw Laˇ huˍ chaw awˬ hoˉ te a ve kaꞈ, nawˬ vuiˬ maˇ yuˬ peuˬ shiˍ naˉ taˍ ve maˇ cehˬ. Laˇ huˍ hkawˇ Laˇ huˍ paˍ geh paw la ve yaˇ teˇ g'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ g'a shiˍ ve, Laˇ huˍ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve mehˆ k'o, shaˍ lonˉ nawˬ maˇ cawˬ a k'o, Australia mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma leh yaˇ teˇ g'aˇ maˇ miˬ maˇ lawˬ, hteˇ miˬ maˇ lawˬ, awˬ viˉ nyi maˇ g'a caˇ mehˍ-oˬ. A hpu na shehˉ paˍ yaˇ ve Benjamin ve awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ mawˬ mehˍ-oˬ, kaꞈ nawˬ chaw teˇ ceuˬ ve, a shu yawˇ chaw ceh heuˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ la ve htaꞈ kawˆ leh, oˇ yawˇ awˬ hpfuhˍ piˇ chehˇ ve Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍsaˍ htaꞈ k'ai keu leh ca cai tcuh ve, ca cai ve teˇ yanˇ, nawˬ maˇ te la heˍ la hk'a dehꞈ hkanˍ k'oˆ leh, laꞈ sheh chaw hpu teh k'o hawˆ teh leh hkanˍ tcuh ve k'oˆ ve, hpu teh k'o hawˆ htaꞈ a cawˬ leh yawˇ hk'a paˍ meuˇ a laˇ. Oˇ ve htaꞈ teh leh hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ la hk'e te teh leh hkanˍ leh, hkanˍ ve hk'e k'ai leh kaꞈ ca ceh laˇ ve Reˍbehˇkaˍ ca leh Iˉcaˆ piˇ ve, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ mehˆ k'o maˇ heuˆ tcuh Aˍbraˍhanˍ. Iˉcaˆ awˬ co-e htaˇ Iˉsawˇ shu htaꞈ heuˆ laˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve k'oˆ ve pa taw, Reˍbehˇkaˍ k'o teˇ hk'aˇ Iˉsawˇ k'o, Iˉsawˇ k'o awˬ pa Iˉcaˆ htaꞈ k'ai leh, Reˍbehˇkaˍ k'o awˬ yaˇ Yaˍkoˆ htaꞈ k'ai ve k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo laˬ ve shu chaw htaꞈ ca heuˆ laˇ ve pa taw, nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ leh hpehꞈ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chaw maˇ la tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw tuˬ loˍ ve ceh tiˉ maˇ sheˍ. A shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ tcuh tuˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ g'a k'o, nyi hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ teˇ k'o oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ liˇ g'a shu piˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ maˇ hawˍ ve htaꞈ taˇ heuˆ tcuh, shu chaw heuˆ k'ai laˇ k'o lehˬ mehˇ ve yoˬ, mehˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la yaꞈ nyi maˇ laˇ oˬ hkawˇ e maˇ shiˍ, nyi maˇ bon liˇ maˇ shiˍ, chi hk'e hpehꞈ la ve mehˍ. Ngaˬ hui geh maˇ hpehꞈ kaꞈ htaiˇ miˬ lehˬ hpehꞈ jaˇ oˬ le, hpehꞈ jaˇ oˬ. Shu hehˆ dawˬ k'ai oˬ. Chi pa taw chi ve awˬ hk'awꞈ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui chi ve Liꞈ hpu chi ve maˇ cuˇ ve maˇ te k'o chaw ceuˬ mehˍ tuˬ ve pa taw, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ heuˆ daꞈ-oˬ k'oˆ a ve, chi pa taw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'awꞈ caˇ leh teˇ geh bon lawˬ la ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ maˬ awˬ lawn peu hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ caˇ k'o zuhꞈ la ve, nehˉ nehˉ k'o hpe la ve, pawˇ pawˇ k'o maˇ la ve, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ kaꞈ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve, kanˇ puiˉ hk'aˇ la hk'aw tiˉ k'o k'awꞈ hu hpaˇ yaˇ awˬ nuˬ ma yaˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ teˇ geh chehˇ ve shaˍ caˇ pawehˇ leh g'a kaꞈ hk'a shehˍ pehˬ caˇ ve k'oˆ ve mehˍ le. Shaˍ caˇ pawehˇ g'a ve hk'a shehˍ pehˬ caˇ ve, hkuiˉ zuhˬ bawehˇ laˇ leh g'a ve hk'a shehˍ pehˬ caˇ ve, hk'a hui g'a ve, faˆ hpu bawehˇ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ caˇ ve chaw, aˉ cu ka meuˇ hk'e ve, aˉ hk'aw ca k'awꞈ nyi leh awˬ mvuh awˬ faˆ chu awˬ mvuh, faˆ hpu ve awˬ mvuh awˬ chu awˬ chu hui, k'o htoˇ k'o htoˇ ngaˬ hui bawˆ g'a ve awˬ mvuh k'o chi hk'e ve kaꞈ nawˬ hui a laꞈ taw k'aw hui pehˬ caˍ ve, nawˬ hui awˬ mvuh awˬ hk'e chi hui hui aˉ cu ka hui hui ve g'a laˇ ve k'awꞈ pehˬ caˍ laˇ ve k'o mehˆ hk'e ve k'oˆ leh awˬ hu hpaˇ yaˇ awˬ nuˬ ma yaˇ nyi ma maˇ hawˍ daꞈ leh vuiˇ daꞈ k'ai taˍ ve, teˇ naꞈ htaˇ hawˍ daꞈ a taˍ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ a taˍ ve hk'a shehˍ pehˬ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh nyi ma vuiˇ daꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, teˇ g'aˇ teˇ k'a k'ai ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ maˇ g'a sheˍ ve yoˬ le. Cawˬ daꞈ maˇ g'a hk'awꞈ caˇ k'o, a ciˉ cawˬ g'a ve, a ciˉ cawˬ g'a ve hpehꞈ la chehˇ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a htoꞈ ma le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ k'oˆ kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ k'aˉ liꞈ meh jaˇ ve, te Laˇ huˍ nyiˇ cawˬ ve, Laˇ huˍ shi ceh tiˉ kaꞈ baˬ laˉ cawˬ ve, baˬ ke awˬ cawˬ ve, naˬ ke awˬ cawˬ ve le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve, oˇ ve awˬ k'aˉ liꞈ ceh ve, awˬ k'aˉ liꞈ aꞈ taˇ nyi awˬ cehˬ aꞈ nyi Laˇ huˍ teˇ yehˬ tiˉ ve pa taw teˇ ceuˬ tiˉ ve chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui nawˬ hui hpaw hkawehˇ teˇ htaˇ maˇ gaˬ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ liˇ ve faith awˬ hk'aw lo te leh hpehˇ a laˇ ve pa taw, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo tawˆ la ve aꞈ htaꞈ leh kaꞈ hk'a te hpaw nyi ce la ve yoˬ. Hk'a g'a ve hk'a gaˬ naˉ cawˬ. Oˇ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ pawehˇ te kuiˬ gaˬ htaˇ kaꞈ hpaw leh hk'e te nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ laˇ teˇ moˍ k'oˍ teˇ moˍ tawˆ la ve pawehˇ te ve laiˉ ceuˬ ve te ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ hk'aˬ ma nyi sha le. Maˇ shuˍ daꞈ le, maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chaw diversity k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le, unity k'oˆ ve cawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ Laˇ huˍ yaˇ geh cawˬ ve, cawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon pawˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi g'a cawˬ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve, g'a pawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, cawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma loˍ la le. Nawˬ shiˍ nawˬ teˇ k'a, ngaˬ shiˍ ngaˬ teˇ k'a. Laˇ huˍ lehˬ nawˬ shiˍ nawˬ teˇ k'a k'oˆ laˇ k'o chaw maˇ hawˍ ve mehˍ. Maˇ hawˍ ve pa taw teˇ hk'aˆ k'ai ve le, teˇ hk'aˆ ca chehˇ ve, pa te ve hk'aˇ te ve te leh hk'aˆ hpehꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve, pa te chehˇ ve hk'aˇ te chehˇ la pa taw shu a maˇ hawˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ ve. Yaꞈ k'o Laˇ huˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ gaˇ puiˉ k'oˆ ve heh puiˉ heh hpfuhˇ caˇ paˍ k'oˆ chaw awˬ moˍ lonˉ te k'ai ve aꞈ kehˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ kaꞈ k'ai ve maˇ ve. Oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ la ve k'o, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ la htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ coꞈ laˇ g'a tuˬ ve teˇ maˬ loˍ la ve yoˬ. Nawˬ taˇ nawˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ heˆ ve teˇ maˬ tiˉ ngaˬ hui yuˬ coꞈ laˇ ve a htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ hawˉ hk'aˆ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ maˇ cawˬ, ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, awˬ ceˬ maˇ cawˬ, Eˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ, Saˍkuˍsiˆ chaw maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ yuˬ coꞈ laˇ ve. Chi pa taw lehˬ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˍ daꞈ pawˇ daꞈ leh maˇ te g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawˇ daꞈ hawˍ daꞈ coꞈ daꞈ leh te g'a ve. Chi pa taw lehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ 17, ka naˆ 21 awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yaˇ kaꞈ bon lawˬ ve k'oˆ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ tiˉ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ hkui yaˇ awˬ htaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ ve le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ tiˉ k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ tiˉ, teˇ moˍ tiˉ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi mvuh liꞈ 131 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ maˇ heˆ k'o teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ nyi ma nehˬ leh g'a taˍ ve yoˬ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ. G'awˬ k'o nyi ma teˇ maˬ k'o, g'a haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ, g'a shawˍ piˇ ve yoˬ, g'a yeunˇ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ hkuˆ Yawˇshuˆ yawˇ te puiˉ ve, saˍ laꞈ htawnˍ hkuˆ yawˇ te puiˉ ve, saˍ laꞈ ma ha naˆ te puiˉ, saˍ laꞈ ma na mvuhˇ te puiˉ ve, saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon te puiˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te maˇ hpehꞈ, a htoꞈ ma te le, g'a pawˇ daꞈ tuˬ ve, pawˇ daꞈ a htaˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui laꞈ tawˇ hk'aw, laꞈ tawˇ hk'aw nyi a nyi, laꞈ naw ngaˇ naw laꞈ ma peuˬ, laꞈ naw juˇ, laꞈ naw tcuhˇ le, laꞈ peˍ tcuhˇ ve leh laꞈ ma cehˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ ma hk'a peu-eˬ tawehˬ maˇ k'ai ve le, tawehˬ k'ai laˇ k'o yuˬ g'a hehˉ laˇ. Tawehˬ k'ai laˇ k'o yuˬ maˇ g'a, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te laˇ ve hk'a teˇ geh g'a pawˇ te ve yoˬ. Laꞈ sheh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ ve, awˬ to hk'aw ve awˬ hkui teˇ maˬ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to aꞈ nehˉ leh hk'a shuˍ a shu chehˇ kuiˬ yawˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ g'a pawˇ daꞈ te ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ to teˇ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hkui teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ to aꞈ caˉ daꞈ leh g'a pawˇ daꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ pawˇ daꞈ te k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Chi hk'e k'oˆ a k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ Htaiˇ miˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve bon liˇ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ k'ai ve chi k'o, TLCC hpehꞈ k'o, TLBC hpehꞈ ve k'o, Htaiˇ liˇ Naˍzaˍrehˆ awˬ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'oˆ a k'o, pawˇ daꞈ te laˇ k'o, taˇ pawˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ naw hk'a shuˍ yoˬ. Laꞈ ma peuˬ k'o, laꞈ naw peuˬ kanˉ hk'a dehꞈ te. Laꞈ naw juˇ, laꞈ naw juˇ kanˉ hk'a dehꞈ te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ yehˬ yawˇ yehˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ a htoꞈ ma ngaˬ hui teˇ geh te a k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. K'o, nawˬ yehˬ maˇ paˆ k'o, ngaˬ yehˬ chaw maˇ biˇ laˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ paˇ k'o ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw maˇ biˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve te ve chaw htaꞈ yawˬ ehˉ hk'awˇ paˍ k'oˆ ve, oˇ ve taˇ te. Oˇ lo kehˬ yaˇ, pehˉ tuˇ yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ la piˇ. Cawˬ haˍ ve htaꞈ taˇ maˇ e taˇ hpaˇ e tcuh. Yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpehꞈ chehˇ teˇ maˬ chaw chi teˇ maˬ yoˬ. A shu yawˇ ve, a shu yawˇ awˬ moˍ yawˇ leh kanˉ hk'a te ve daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ pawˇ naꞈ leh kaꞈ te tuˬ loˍ ve, yawˇ te ve ngaˬ g'a shawˍ piˇ ve, ngaˬ g'a yeunˇ piˇ ve, ngaˬ maˇ te puiˉ a ve hk'a biˇ cawˬ ve law, ngaˬ maˇ shiˍ a ve hk'a biˇ cawˬ ve law, ngaˬ maˇ te g'a ve shu te g'a chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ shawˍ daꞈ yeunˇ daꞈ leh teˇ geh pawˇ te a k'o hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ve le. G'uiˬsha chi hk'e ve htaꞈ hu gaˇ ve, awˬ to teˇ to hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ tcuh piˇ a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ le, maˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, htaiˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, hehˉ paˍ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw bon moˍ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ suhˉ ceh taˇ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi shu geh maˇ cawˬ, Laˇ huˍ geh tiˉ cawˬ ve, chi teˇ ceuˬ taˇ te loˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ teˇ taˍ te piˇ vaˇ cehˬ hk'e yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ cawˬ ve, nawˬ ve awˬ tcuhˉ nawˬ te, ngaˬ awˬ tcuhˉ ngaˬ te a. Nawˬ awˬ tcuhˉ nawˬ maˇ te, ngaˬ awˬ tcuhˉ ngaˬ maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la. Aˉ nyi suhˉ nyi hk'awꞈ k'oˆ yaꞈ k'aw laˬ ve hk'e, bvuhꞈ mehˍ shaˉ hpu hk'e le hk'a peuˬ suhˉ baˬ laˇ oˇ hk'e k'ai tuˬ ve, mehˍ tuˬ ve, maˇ mehˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve pa taw le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ tuˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ bon kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ, teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ ve, unity hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ, harmony hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo, a lo ehˉ htoꞈ oˇ teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ k'oˆ ve hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ na sha tuˬ laˇ. Hteˇ naꞈ awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ k'oˆ ve hkawˇ yehˬ na sha laˇ. Beˇ hkawˇ hehˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ na sha, soprano hkawˇ hehˇ jaˇ kaꞈ maˇ na sha. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-eˬ, teˇ g'aˇ hkawˇ nawˬ hehˇ a kaꞈ shu k'oˆ taˇ viˇ tcuh. Shu hawˉ taˇ yehˬ nawˬ ve awˬ hkawˇ yehˬ k'o mehˇ ve maˇ tawˆ la. Hk'a shuˍ-eˬ g'a k'ai piˇ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'o, chaw hk'a shuˍ-eˬ hpehꞈ g'a tuˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le, a shu yawˇ awˬ to laˬ yoˬ. Tiꞈ caˆ suhˉ yuˬ ve hk'e g'a suhˉ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ meh shu aꞈ kehˉ hk'e-oˬ k'o, shu awˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ maˇ g'a mui tuˬ, a ciˉ hkui tcuhˉ k'o k'awꞈ lehˬ g'a te piˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ leh a ciˉ maˇ mvuh leh shu aꞈ maˇ mi k'o, hkui sheh chiˇ a leh mvuh chaweh g'a te piˇ tuˬ ve, oˇ hk'e te htaˇ hk'a shuˍ-eˬ hpehꞈ tuˬ ve. Nyi a k'o hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'e hkui sheh hkui leh k'awꞈ k'awꞈ te a paˍ cawˬ ve, a ca leh bon hk'e k'o hkui sheh hk'e g'a te chiˇ tuˬ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ uiˍ gaˬ ve taˇ te piˇ. Chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui chi a shu yawˇ chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ, a shu yawˇ awˬ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo harmony hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hkawˇ yehˬ k'a k'o na sha jaˇ ve, hkawˇ htehꞈ k'a na sha jaˇ ve hk'e le, awˬ hkawˇ awˬ hkawˇ hk'a shuˍ-eˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ chi, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a awˬ yuˬ ve chi pa taw nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ puiˉ awˬ k'oˆ gaˇ naˉ, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ k'o, ngaˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hkawˇ ceh tiˉ na k'oˆ k'o, awˬ moˍ uiˍ la maˇ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh le. Chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ sheh k'ai laˇ ve k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ hkawˇ na, bon hpawˇ sheh k'ai k'o, bon hpawˇ ve na, hk'aˇ hpawˇ k'o hk'aˇ sheh hkawˇ na. K'o a shu yawˇ awˬ hoˉ oˇ ve te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a te na leh te ve naˉ, uiˍ la tuˬ yoˬ, hk'aˆ uiˍ la tuˬ yoˬ, yehˬ k'a uiˍ la tuˬ yoˬ, hk'aˆ uiˍ la tuˬ, chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ yoˬ. Chi awˬ nyi maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ hoˉ chi awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ laiˉ ti cawˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve awˬ hoˉ lehˬ, G'uiˬsha ceh teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ lehˬ Moˉseˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ sheh k'ai paˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Hk'aˬ hk'e te sheh k'ai piˇ le, a sho-eˬ htawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ve maˇ cawˬ ve pa taw, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˍ diˍ a cuˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ k'o moˍ diˍ oˇ ve chi aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba leh sheh k'ai piˇ ve. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ laˬ ve g'uˇ suhˍ laˇ tcuhˇ nyi tawˍ laˇ htaˇ, moˍ diˍ chi hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ piˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw hpawˇ k'o naˆ hoꞈ jaˇ, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ tcuh piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpawˇ k'o taˇ g'aˇ hk'e le awˬ g'euˆ ba piˇ leh, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ laˇ tcuhˇ nyi htaꞈ hkoˇ leh haˍ tawˆ e tcuh ve. G'uiˬsha awˬ hoˉ te ve, Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve, shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ pa taw G'uiˬsha chaw beuꞈ jaˇ leh, ngaˬ maˇ shiˍ k'ai laˇ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ k'oˆ ve, oˇ htaˇ Moˉseˍ ve, G'uiˬsha nawˬ maˇ k'ai laˇ k'o ngaˬ taˇ k'ai tcuh laˇ loˬ, ngaˬ maˇ k'ai. Naˆ oˇ chi hk'e te yaw daꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai ve htaꞈ Moˉseˍ hkanˍ yuˬ leh, Moˉseˍ yawˇ ve chaw htaꞈ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ te paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha hk'a dehꞈ tawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ biˇ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a shiˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ hoˉ tawˆ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Maˇ cawˇ maˇ hawˇ daꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ te ve awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ, aˉ htaw awˬ viˉ awˬ nawˬ kaꞈ nawˬ te ve k'oˆ ve le. Chaw chi de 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 puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hkawˇ mehˍ le. Maˇ cawˇ maˇ hawˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ laˇ k'o, awˬ viˉ kaꞈ nawˬ te ve, awˬ nawˬ kaꞈ nawˬ te ve k'o naˉ, chi teˇ moˍ kaꞈ nawˬ ca juˇ a ve, oˇ teˇ moˍ kaꞈ nawˬ ca juˇ a ve, chi hk'e ve awˬ hoˉ tehꞈ maˇ hpehꞈ. Aˉ htaw k'oˆ ve chi awˬ viˉ teˇ hpawˇ k'o teˇ hpawˇ hteˇ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Hk'e te ngaˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ k'o, yawˇ hui hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ ve, oˇ hk'e le ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve, bon hpawˇ k'o bon hpawˇ, mvuhˇmiˬ k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ, chaw ceuˬ k'o chaw ceuˬ hpawˇ, oˇ hk'e le ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hoˉ hk'aˇ suh k'ai pa taw uiˍ la ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˬ ehˉ tiˉ tehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ na leh daꞈ ve yawˬ ehˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw awˬ hoˉ teˇ hpaˍ chi oˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ laˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ a shuˍ teˇ paˉ kaꞈ maꞈ bawˆ laˇ k'o, iˉ mvuhˇ ciˇ a leh maꞈ bawˆ paˍ lehˬ, a k'oˍ lonˉ lehˬ jawˇ mawˇ lehˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ lawn peuˬ. Yawˇ awˬ lawn bawˆ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ bawˆ la ve. Yaꞈ nyi ceuˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haˉ k'ehꞈ maˇ jaˇ. K'a suh tcuh ve chi awˬ hoˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a sheh k'ai ve oˇ ve a shaꞈ taˇ leh maˍ laˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve hk'e nawˬ hui kaꞈ te mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw shu hk'oˆ uiˍ gaˇ ve awˬ hoˉ dawˇ ve, ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te paˍ k'oˆ ve chaw shu ve awˬ ceˬ mehˍ. Hkui sheh g'a tsuhˇ piˇ ve mehˍ. Shu awˬ pon kanˉ te ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui awˬ hoˉ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ g'a leuˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chaw manager, boss hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ boss awˬ hoˉ maˇ loˍ, manager awˬ hoˉ maˇ loˍ. Leader k'oˆ ve chaw, sheh k'ai paˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caꞈ peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hoˉ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ nyi a leh, yawˇ ve hk'aˇ suh aꞈ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, Moˉseˍ maˇ k'oˆ, Yawˇshuˆ maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Saˍmo-eˍlaˆ hui maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sheh k'ai taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e lehˬ mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ leh, g'a caˇ ve mehˆ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ teh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi paˍ htaꞈ uiˍ jaˇ ce k'oˆ ve, ngaˬ hui uiˍ juˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a viˉ viˉ laˇ awˬ pa uiˍ jaˇ leh naˍ maˇ shuˍ mehˍ. Awˬ hoˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ceˬ ceˇ mehˍ a viˉ-oˬ. Awˬ ceˬ, hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ nawˬ g'a te ve, naꞈ hk'aw tiˉ naꞈ k'oˆ laˇ k'o chi, bon hpawˇ ve awˬ hoˉ maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ. Bon hpawˇ ve awˬ hoˉ k'o, awˬ ceˬ g'a te ve a htoꞈ ma leuˬ le te laˇ, a htoꞈ ma leuˬ le te laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˉ laˇ ve oˇ hk'e ve k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ haꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a cawˇ daꞈ k'aw daꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw paˉ k'o ceˇ ca Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o paˍ htaꞈ uiˍ jaˇ ve tiˉ k'ai ve law le, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ peu daꞈ ve hehˉ. Leh paˍ htaꞈ uiˍ ve chi shaꞈ daꞈ la kehˉ kaꞈ ceˇ ca paˍ htaꞈ uiˍ a laˇ k'o shaꞈ tawˍ k'o, maˇ hpehꞈ mehˍ shaꞈ yawˇ shuˍ. Chaw paˍ htaꞈ shu te ve leh, lawˇ sha te ve, ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ k'oˆ ve aˬ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve kanˉ g'a ga kanˍ tuˬ ve, g'a ga kanˍ chiˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ. Chaw laˬ, chaw laˬ maˇ awˬ chi teˇ mehˍ, oˇ teˇ mehˍ k'oˆ ve ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve mehˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, ngaˬ hui ve yawˇ shehˍ hpaˇ yawˇ hui hkawˇ hk'a na leh hk'a te piˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka ma ka uiˍ jaˇ leh paˍ htaꞈ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la naˍ maˇ uiˍ la naˍ nawˬ hui naˍ bon kaˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ ve leh ngaˬ maˇ juˇ maˍ laˇ-oˬ ve, yaꞈ daꞈ jeˇ daꞈ leh leh mvuhˇ g'aw hpaˇ daꞈ ve ceh tiˉ tawˆ la tuˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ loˍ ve mehˍ. Daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw ceuˬ kaꞈ maˇ laˬ-oˬ, cawˇ kaꞈ cawˇ taˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ hoˉ kaꞈ cawˬ, aˬ htoꞈ ma loˍ shiˍ le. Loˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ. Cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˍ yiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ co-e loˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tcuh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ haiˇ awˬ lo teˇ k'o, ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o, liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ leh awˬ hk'aw leh shu geh k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ ceuˬ cawˬ law law le. Aˉ nyi tawˇ yaw ve Laˇ huˍ nyiˇ kaꞈ cawˬ law, Laˇ huˍ shiˍ baˬ laˇ kaꞈ cawˬ law law. Nehˉ Laˇ huˍ naˆ yaꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ nehˉ maˇ Laˇ huˍ naˆ. Liꞈ maˇ heˆ, shaˍ hk'aˇ g'aˇ hk'aˇ g'a ve le. A shu teˇ co-e hk'a shuˍ naˉ, a shu chaw mawˇ co-e k'aˉ paw ha ma yuˬ leh hk'aw hawˇ nu a nehˬ miˬ chaw maˇ dawˬ k'o hpehꞈ-oˬ mehˍ, hpehꞈ-oˬ mehˍ. Yawˬ yuˬ law teˇ chi awˇ g'aˇ hpehꞈ ve daꞈ law le chaw mawˇ co-e htaˇ le. Yaꞈ nyi co-e oˇ hk'e maˇ heˆ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o shu hk'awꞈ nawˉ leh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ a yeˇ uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ chi cuˇ yiˍ yaꞈ te a ve. Chaw nyi k'oˆ ve, Maˇ heˆ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ-a ve yoˬ. Chaw yaw piˇ-a k'awꞈ hkawˇ tawˆ ve nawˬ hui hk'e ceh tiˉ shiˍ ve, chaw awˬ caˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ tcuhˉ ve maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te k'ai maˇ mawˬ g'a k'o, connection maˇ mawˬ g'a k'o, nawˬ hui shaˉ yaˇ k'oˆ ve le, shaˉ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Sensor keu-a ve law caˉ daꞈ g'a tuˬ ve, chi ve awˬ htaꞈ ma ve le chi awˬ cuˇ yiˍ yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sensor keu-a ve cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le, shiˍ laˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ ha hk'a shuˍ teˇ hpaˍ leh naˍ hk'awˇ k'awꞈ yawˇ te ve a shaꞈ meuˇ keu piˇ ve sensor yoˬ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ la k'oˆ k'o, chi pa taw G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ caˉ daꞈ g'a tuˬ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ caˉ daꞈ g'a tuˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve keu-a laˇ ve co ha, chi pa taw caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve chi awˬ co ha hk'aw k'oˆ ve naˉ, oˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ cuˇ yiˍ tiˉ te ve htaꞈ maˇ k'aꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tiˉ te ve, hoꞈ cuˇ kuˬ bon yehˬ meh htaꞈ pa taw cawˇ hk'e te dawˇ nehˇ ve leh nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Haˉ k'oˍ hk'e le k'ai ve cawˇ ve maˇ dawˇ nehˇ-a k'o, awˬ hkawˇ g'awˬ piˇ chawꞈ piˇ te ve, chi hk'e ve ca mawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca leh tuˇ dawˇ nehˇ laˇ ve pa taw leh, awˬ hkawˇ haˉ k'oˍ hk'e le maˇ k'ai yoˬ laˇ. Awˬ hkawˇ chawꞈ tuˬ ve te ve leh bon ve studio ca nyi cawˇ hk'e maˇ nehˇ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ hkawˇ maˇ chawꞈ-a laˇ k'o, nawˬ hkui sheh naˆ ve kaꞈ oˇ chi ve hk'aw loꞈ-e k'o maˇ hpehꞈ. Chi ve kaꞈ cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, miˬguiˬ k'oˆ ve chaw cuˇ yiˍ a ceh tiˉ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ shaˍ laˇ-oˬ, teˇ shawˉ teˇ shawˉ nawˬ ve hkawˇ na chehˇ ve mehˍ, teˇ shawˉ shawˉ k'o maˇ tawˆ la hk'e te miˬ maˇ shiˍ k'o, a ca piˇ leh YouTube hk'aw chi ve chi ve tawˆ piˇ, Facebook hk'aw maˇ g'a k'o chi te piˇ maˇ shiˍ. Cuˇ yiˍ a te-a ve pa taw shu cuˇ yiˍ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ maˇ shiˍ k'o, g'a henˇ ve maˇ heˆ k'o, maˇ puiˉ g'a maˇ g'a kaˇ k'o teˇ shawˉ k'o k'oˆ ve, oˇ k'o, ngaˬ nawˉ hkawˇ chehˇ ve bon hkawˇ maˍ keu-a ve, mvuhˇ shawˉ cawˬ k'oˆ k'o shehˆ naˍ riˍ hkawehˇ k'o taˆ-e ve naˉ, ngaˬ nawˉ hkawˇ shehˆ naˍ riˍ taˆ, to k'o awˬ shaˍ lonˉ chi kaꞈ jaˇ mvuhˇ shawˉ shehˆ naˍ riˍ te leh bon maˍ ve k'o, cuˇ yiˍ a yehˇ ve yawˇ hui maˇ shiˍ. Te teh-a leh awˬ hk'aw leh g'a jiˆ teh ve, jiˆ teh k'o a yehˉ k'oˍ g'uiˬ sheˍ kaˇ laˇ ve chaw, PM leh AM le, AM k'o mvuhˇ shawˉ teˇ chi naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ, teˇ pawˆ pawˆ k'o AM te mvuhˇ shawˉ taˆ piˇ ve a, PM ca paˍ piˇ k'o shaˍ k'o hk'awꞈ maˇ hpehꞈ tawˆ la ve. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve naˉ cuˇ yiˍ chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw cuˇ yiˍ a cuˇ leh te-a ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Cuˇ yiˍ k'ai jaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ g'a henˇ ve bon hk'aˇ k'o bon hk'aˇ, uˉ peunˍ k'o uˉ peunˍ, awˬ liˇ k'o awˬ liˇ, kuˬ maiˉ k'o kuˬ maiˉ hpawˇ henˇ k'ai taˉ neˬ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve le. Uˉ peunˍ k'o uˉ peunˍ ve pehˇ jaˇ-oˬ ve chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ cuˇ yiˍ chi htaꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ leh, shaˉ naˉ lo ngaˬ hui maˇ g'a mui k'oˆ leh, shaˉ naˉ k'ai teˇ pawˆ gaˬ k'o mehˆ hpfuhˇ g'a i ve yoˬ. Oˇ, a k'aꞈ ceh mui-a la maˇ taˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ g'a mui-a ve yoˬ. Teˇ nyi nyi mui law ve maˇ taˇ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ shiˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ k'o, oˇ htoꞈ ma te chehˇ ve shaˉ naˉ ha lawˬ ha lawˬ k'o, maˇ shiˍ daꞈ leh shaˉ naˉ awˬ ceuˬ ngaˬ hui chaw maˇ cawˬ laˇ k'o, g'a mui law-e ve maˇ taˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Awˬ tehˬ na maˇ taˇ laˇ k'o maˇ heˆ. Shawˍ baˬ laˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o shu shawˍ baˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ. Teˇ kaˬ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh kanˉ te g'a tuˬ loˍ ve, oˇ k'o cuˇ yiˍ cawˬ k'o chaw chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ lo la ve, cuˇ yiˍ cawˬ k'o paw sha la ve, cuˇ yiˍ cawˬ k'o paw sha la ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shu teˇ hpaˍ yehˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ paˇ kaꞈ hpu ngaˬ pi k'oˆ piˇ ve yaꞈ k'oˆ liꞈ teˇ henˇ chehˇ ve nawˬ liꞈ ceh caˆ k'o k'oˆ laˇ ve ceˇ. Shehˆ chi shehˆ hk'awꞈ hk'e htaˇ awˬ viˉ ma heuˆ ve law yaˇ. Liꞈ ceh caˆ lawˬ k'oˆ ve haˉ muiˬ caˍ laˇ lawˬ k'oˆ ve k'oˆ laˇ ve naˉ, ngaˬ hpu ngaˬ pi ngaˬ paˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ leh bon cuˇ yiˍ hk'a g'a henˇ leh, liꞈ k'oˆ ceh caˆ lawˬ k'oˆ ve yoˬ law, liꞈ k'oˆ a teˇ caˇ ve liꞈ hkui le. Liꞈ k'oˆ a teˇ caˇ ve liꞈ k'oˆ g'aw leh maˍ leh k'oˆ shehˆ k'o bon a te leh bon a caˇ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma te k'o aˬ htoꞈ ma henˇ k'o chi a caˇ ve. Ca pa taw cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh k'o g'a hpfuhˇ kaꞈ daꞈ ve, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ maˇ mvuh k'o shu ceˬ hpehꞈ ve le. Shu ceˬ hpehꞈ k'o shu tcuh laˇ ve aꞈ, ngaˬ hui te k'o ha pa hpfuhˇ g'a ve, ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ ma la hkaˇ bon kaꞈ ha pa hpfuhˇ caˇ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve chaw ha pa peuˬ laˇ htaˇ shu piˇ laˇ ve chi maˇ heˆ ve g'a ve, shu tcuh ve aꞈ g'a te ve, chi pa taw hpehꞈ lawˬ-ehˍ g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw shu aꞈ hpu piˇ paˍ hpehꞈ laˇ k'o, shu piˇ laˇ paˍ, shu piˇ laˇ ve aꞈ g'a ve, shu aꞈ piˇ paˍ shu ciˉ uiˍ ve hehˉ dawˇ ve le. Hpu piˇ paˍ ciˉ uiˍ ve, paw leˬ naˉ, lawˇ pa naˉ, sha hteˇ naˉ, boss teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ ngaˬ ve a teˇ miˬ hk'aw kanˉ te la, ngaˬ ve la yehˬ miˬ hk'aw kanˉ te la le. Iˉ shiˍ ca shaˉ la yaꞈ nyi ngaˇ chi g'aˇ laˬ, ngaˇ chi g'aˇ hpu yawˇ hpu tawˆ-e ve, g'a piˇ ve oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ ngaˇ lawˬ, awˬ ngaˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ pa g'a ve aˬ, yawˇ ngaˇ lawˬ piˇ ve yawˇ shaˉ laˇ ve aˬ, ngaˇ hpaˇ hpfuhˇ ve vaˬ. Oˇ k'o piˇ paˍ leh g'a paˍ aˬ, ngaˬ hui g'a ve chi mehˉ g'a ve ha lehˬ chehˇ htaˇ ngaˬ hui piˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ ve coˇ caˇ tuˬ ve, piˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ ve k'o a htoꞈ ma te tuˬ le. Cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve k'o yaꞈ, Yaꞈ nyi miˬguiˬ k'o sha hteˇ lawˬ i lo mask tuˬ yoˬ le. A nyi suhˆ nyi ceh yawˇ cawˇ mvuhˇ hpeꞈ lo teˇ maˬ suhˆ taˇ teˇ maˬ hpehˇ taˆ ve, poˆ hkuiˇ piˇ ve maˇ taˆ ve. SpaceX k'oˆ ve, oˇ, mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ hpeꞈ k'oˍ hpeꞈ k'oˍ laˬ kaꞈ teh ve caꞈ teh ve. NASA k'oˆ ve, US ve NASA awˬ moˍ lehˬ yawˇ htaꞈ g'a cuˇ sheˍ shaˉ hteˇ paw sha jaˇ. Paw sha jaˇ awˬ ve chaw hpehꞈ ve. Zuhꞈ meuˇ k'a haˍ hpu g'a ve yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te gaˬ g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ cuˇ yehˬ cuˇ leh te tawˆ la ve, chi hpaˇ meh chaw leh naˍ chaw maˇ heˆ leh naˍ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi AI k'oˆ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ngaˬ hui buˬ htaiˇ mvuhˇ paˉ chehˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, aoˇ heˍ teˇ k'oˆ heˍ caˇ sha jaˇ tuˬ ve law. A nyi suhˆ nyi California aˬ miˍ toꞈ ve aꞈ te leh oˇ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ kaꞈ bon yehˬ teˇ maˬ tawˆ a ve aꞈ le. Chi teˇ pawˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh oˇ ve yehˬ oˇ teˇ yehˬ G'uiˬsha ve oˉ k'oˍ pui pa taw aˬ miˍ maˇ toꞈ k'oˆ leh a shu kaꞈ a miˍ a miˍ awˬ k'o chaw g'uˇ yuˬ hk'a nyi oˇ nyi chi teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ve awˬ ha oˇ ve chi teˇ hkui ve k'oˆ leh yuˬ keu piˇ kaꞈ aˬ miˍ k'oˆ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve k'oˆ leh po pehˍ piˇ leh ha lehˬ chehˇ cawˬ a, heˍ caˇ sha jaˇ ve bon yaˇ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o shu heˍ ve aꞈ cuˇ yiˍ aꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi AI cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ-oˬ. Htawnˍ nawˉ k'awꞈ lawˉ k'o maˇ k'oˆ g'a leh saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve k'oˆ leh saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ awˬ shehˍ hpaˇ chi ve te leh awˬ ha k'ai tehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ a ciˉ kehˬ k'ai naˉ yawˇ AI te a k'oˆ le. Bon maˍ laˇ k'o Hpiˇliˇmonˍ dawˇ paˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a shuˍ ehˍ ve ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ ve nyi ma te leh teˇ g'aˇ ve cuˇ yiˍ chi awˬ yaꞈ nyi chaw yaˇ yehˇ chehˇ a ve, oˇ nawˬ nehˉ awˬ pawˆ naˉ neˬ le. Artificial intelligence k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ yoˬ chi ve. Ngaˬ hui mvuhˇ htuˉ hk'aw lo kaꞈ chi ve yehˇ g'a maˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yehˇ laˇ ve cawˬ le. AI te leh awˬ ha te leh yehˇ a k'o, nawˬ maˇ awˬ ha teˇ g'aˇ cawˬ k'ai leh daꞈ jaˇ ve, pawehˇ te puiˉ jaˇ ve liꞈ hk'oˆ k'ai laˇ ceuˬ te tawˆ la ve, oˇ to nuˇ to shaˆ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ vaˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ te tawˆ la ve teˇ tawˆ hk'oˆ suhˍ le. AI oˇ ve cuˇ yiˍ awˬ co-e oˇ k'o chaw aꞈ heˍ sha jaˇ awˬ ve mehˍ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ tehꞈ cuˇ yiˍ maˍ yuˬ tehꞈ k'o, hk'a peu-eˬ peu-eˬ henˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ a ve aꞈ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve, hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi kaꞈ tawˇ naˉ liꞈ hk'aw k'o, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˇ henˇ taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oˬ. Cuˇ yiˍ ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca ve henˇ a ve aꞈ dawˇ nawˇ a ceˇ. Awˬ lawn k'o cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw teuꞈ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ pa chehˇ ve pa taw oˇ ve htaꞈ update g'a te ve le. Nawˬ hui mvuhˇ htuˉ update g'a te piˇ ve, software teˇ hpaˍ update g'a te piˇ ve, update te kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o upgrade g'a k'awꞈ te, g'a k'awꞈ yuˬ mvuh ve, g'a k'awꞈ henˇ htehˍ ve, g'a k'awꞈ shiˍ htehˍ ve naˉ. Teˇ ceuˬ pa taw k'o cuˇ yiˍ henˇ htehˍ ve k'oˆ ve chi a laˬ ve, g'a yuˬ mvuh piˇ ve awˬ lawn k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi ceh tiˉ ngaˬ shiˍ ve ceh kaꞈ maˇ peuˬ k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ miˬ gaˬ cawˬ taˇ jaw htaˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ chaw awˬ co-e htaˇ Liꞈ hpu henˇ tawˆ e ceˇ. Liꞈ hpu henˇ htaˇ tuˉ ceuˬ jaˇ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ naˍ baꞈ te tiˉ g'a ve ceˇ. Hk'a te hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ kuiˬ laˬ k'oˆ k'o, ngaˬ henˇ ve, ngaˬ henˇ peuˬ aˉ ve maˇ cawˬ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ nehˉ awˬ maˇ shiˍ peuˬ hk'a te yawˇ ngaˬ yawˇ a maˍ piˇ yawˇ shiˍ peuˬ ve le k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ shiˍ a ngaˬ puiˉ a k'oˆ laˇ ve, aˉ chi ngaˬ hpehꞈ jaˇ, chi ngaˬ na hpehꞈ jaˇ, hk'a peu-eˬ shiˍ a k'oˆ laˇ paˍ. Oˇ hpaˇ hkawˇ tcuhˉ tcuhˉ taˇ na, na maˇ hpehꞈ oˇ ve maˇ heˆ ve mehˍ le. Chaw shiˍ k'o, iˉ kaˆ naˆ k'o g'uiˬ teuˇ a, g'uiˬ teuˇ naˆ k'o iˉ kaˆ awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ ceˇ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ k'o, maˇ na k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'o taꞈ iˉ chehˇ ve k'ehˉ te nyi a laˇ ve yoˬ le. Nawˬ heˆ, nawˬ k'oˆ ve heˆ maˇ heˆ, cawˇ maˇ cawˇ ve a fuiˍ nyi pehˬ nyi ve k'o k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ henˇ leh bvuhˬ g'a oˬ ve maˇ heˆ, g'a hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ ca htehˍ chehˇ ve. Chi pa taw chaw ceuˬ uiˍ la kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh maˇ uiˍ la heˆ teˇ dawˇ ve kaꞈ dawˇ ve, teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ ve tehˆ tuˬ ve, teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve liꞈ g'aw ve, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve hk'aw te to ve Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ g'a hk'a meuˇ htuˉ k'ehˉ meuˇ la hk'aˬ nyi g'a mawˬ jaw le. Teˇ pawˆ meuˇ la k'o liꞈ k'oˆ chi hto teˇ k'oˆ yuˬ tawˆ la liꞈ g'aw ve, liꞈ g'aw ve chaw ceuˬ ceh uiˍ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ kaꞈ liꞈ g'aw jaˇ ve, liꞈ g'aw piˇ k'oˆ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ma te chi caˇ liꞈ hk'oˆ pehˇ g'uiˬ jaˇ nehˉ piˇ a leh shaw lehꞈ tcuh ve ceˇ. Chaweh ve lehꞈ gaˇ k'o liꞈ k'oˆ a ca k'oˆ ve, liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ shiˍ ve maˇ mawˬ ve hk'a peu-eˬ cawˬ ve, liꞈ maˇ g'aw ve chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ Laˇ huˍ yaˇ liꞈ g'aw ve maˇ cawˬ. Hteˇ k'oˆ ve yoˬ le, hkawˇ yaꞈ k'oˆ teˇ g'uiˬ ceˇ hk'awꞈ shaˍ liꞈ g'aw tuˬ ve bon maˍ hkawˇ leh aˉ ceuˬ ve k'oˆ lehˬ nawˬ maˇ miˬ awˬ teˇ hpaˇ k'oˆ te tawˆ a nyi ngaˬ hk'awꞈ hawˉ kaꞈ maˇ peuˬ. Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˇ teˇ hpaˇ hpaˆ cawˬ a kaꞈ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˇ hpaˆ cawˬ kaꞈ bon ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˇ te tawˆ a nyi ngaˬ hk'awꞈ hawˉ kaꞈ maˇ peuˬ. Hkawˇ yaꞈ k'oˆ maˇ heˆ k'o, chi hk'e ve chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve le. Liꞈ maˇ g'aw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ dawˇ teuˇ henˇ ve henˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ nawˬ ca nyi nyi liꞈ k'oˆ g'a g'aw ve ceˇ, the research g'a te ve ceˇ, g'a g'aꞈ ca ve ceˇ. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw hui ca ve cuˇ yiˍ chi a, Yuˇdaꞈ chaw chi copy k'oˆ ve maˇ yehˇ ceˇ kaꞈ, copy maˇ yehˇ, a htoꞈ ma yehˇ le. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ nyi leh yawˇ hk'aw awˬ suhˉ te tawˆ la ve tiˉ yehˇ ve. Chi pa taw nawˬ te tawˆ la k'o nawˬ chi copyright hpehꞈ ve, copyright hpehꞈ k'o shu yuˬ maˇ hpehꞈ. Shu yuˬ a k'o meuˉ hpehꞈ ve, k'o k'o nawˬ ve chi laiˉ laiˉ maˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ te tawˆ laiˉ maˬ laiˉ maˬ te leh hawˉ k'ai k'o, haˉ biˇ pehˍ k'o hk'a biˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ heˆ shu ve ca yuˬ a k'oˆ lehˬ, a maˇ hpehꞈ la le. Ponˬ laˬ ve teˇ chi awˬ laˇ k'awꞈ hk'e htaˇ yuˬ e leh liꞈ hkawˇ k'ai ve nawˬ hui a dawˇ nawˇ naˍ sheˍ. Liꞈ hkawˇ te a k'awꞈ k'awꞈ piˇ teˇ te laˇ leh, lawˬ caˇ e ce yoˬ k'oˆ leh shehˉ kaꞈ shuˍ leh awˬ ha tiꞈ tawˆ a ve kaꞈ le. Oˇ gaˇ ve awˬ yaꞈ nyi awˬ co hk'e liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ te a leh, mvuhˇ htuˉ k'o hpehꞈ taˍ k'o maˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaiˇ miˬ chi YouTube a te leh g'a leh ve shuˍ a k'oˆ ve, reh bawˇ a hpehꞈ ve shuˍ a k'oˆ nawˬ hk'aˇ ve nawˬ shaˍ ma ve shehˉ laˬ ve teˇ moˍ le. Nawˬ hui teˇ YouTube paˆ leh shaˍ ma na hk'aˇ bon g'a leh chehˇ ve YouTube te leh, g'a ma k'awˆ te maˇ hpehꞈ. Nawˬ bon hkawˇ cuˇ bon hkawˇ kaꞈ chi te te yaꞈ shaˍ lo k'o, chi ve te a k'o shu awˬ kaˬ leh awˬ oˇ ve loꞈ la ve te maˇ hpehꞈ ngaˬ hui a. A moˍ shu hpu ca ve dawˇ la ve ngaˬ hui hpu maˇ ca, ngaˬ hui bon ceh maˍ ve k'oˆ piˇ ve le. Maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ paˇ cawˬ mvuhˇ miˬ daꞈ ve pa taw g'a ve chi a cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ yoˬ naˉ, chehˇ a leh g'a ve liꞈ maˇ shiˍ. Oˇ heh k'oˆ heh k'o g'a tuˬ juˇ laˇ, lawˬ hk'aˇ g'a ca ma ve laˇ, g'a ca tawˍ ve laˇ, shu nyi gaˇ jaˇ ve ca te maˍ nyi hpu g'a ve. Cuˇ yiˍ yoˬ. Oˇ ve nawˬ puiˉ a k'o nawˬ oˇ ve hk'aw hpu g'a ve k'oˆ gaˇ ve cuˇ yiˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve cuˇ yiˍ chi a hpu g'a hpu shi ca g'a ve cuˇ yiˍ mehˆ k'o a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ a pa hpfuhˇ maˇ daꞈ. Hk'aˬ hk'e te daꞈ k'o nawˬ hui a hk'a dehꞈ heˆ ve mehˆ ve a, hk'a dehꞈ shiˍ ve mehˆ ve a, cuˇ a nawˬ hui a hk'aˬ ma ma hk'aˬ te ca piˇ laˇ law. Shiˍ ve chaw k'o, ha laꞈ ha maˍ laˇ le, chi ma piˇ laˇ oˇ ma piˇ laˇ g'a kuˬ maˍ ve le. Nawˬ hui a kuˬ maˍ law shu aˉ cawˬ ve a. Awˬ pon maˇ haˉ lawehˬ tcuh a laˇ ve a. Chi pa taw leh a, awˬ pon maˇ haˉ lawehˬ ve g'a caˇ ve ceh tehꞈ ve. Awˬ lonˉ ma lehˬ, bon ve cuˇ yiˍ kaꞈ ngaˬ hui henˇ leh shiˍ maˇ peuˬ ve pa taw, cuˇ yiˍ lehˬ naˍ baꞈ teˇ chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ cuˇ yiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ tawˇ ca haˉ laˬ k'o yaꞈ lonˉ ve yaꞈ mehˍ g'a te leh k'oˆ laˇ dawˇ chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ, maˇ miˬ maˇ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ ca leh ceuˬ jaˇ ve hpaiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon foundation nawˬ hui awˬ mvuhˇ niˇ htiˆ k'oˆ ve le. Mvuhˇ niˇ htiˆ k'oˆ a k'o hpu htiˆ k'oˆ a k'oˆ lo naˉ ne, hpu htiˆ maˇ cawˬ k'o henˇ maˇ g'a. Mvuhˇ niˇ htiˆ hk'a dehꞈ te a leh hpu htiˆ kaꞈ hk'a dehꞈ oˇ kaˬ lo mvuhˇ niˇ htiˆ hk'aw keu a leh a foundation te a leh, cheuˬ ve chaw a hu tawˆ hu tawˆ piˇ leh hk'e te ga daꞈ k'ai ve mehˆ k'o, caˇ caˇ daꞈ k'ai ve mehˆ k'o, ga ga daꞈ k'ai ve mehˆ k'o, cheuˬ jaˇ kaꞈ henˇ k'ai maˇ g'a ve cawˬ ve chi teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha a shiˍ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a shiˍ ve cuˇ yiˍ maˇ g'a laˇ k'o oˇ ve lehˬ, neˇ haiˬ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ laˇ k'o, oˇ neˇ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ a jaˇ laˇ k'o neˇ haiˬ hpehꞈ ve chi teˇ hkui hawˉ le, chi California awˬ miˬ toꞈ ve Los Angeles awˬ miˬ toꞈ ve kaꞈ, oˇ yawˇ hui teˇ kaꞈ teˇ maˬ pawehˇ te leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ yuˬ tcuh ve shehˆ maˬ le. G'uiˬsha leh awˬ meh bvuhˬ ve leh, htoꞈ ma naˬ shehˆ maˬ leuˆ tcuh ve teˇ leuˆ tcuh ve G'uiˬsha zero g'a leuˆ paˍ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ k'o, hpu shi pehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi maˇ leuˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi nyi gaˬ leh aˬ miˍ toꞈ la ve pa taw leh, G'uiˬsha maˇ ca maˇ cuˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ leh bon hkawˇ maˍ kuiˬ paˍ teˇ moˍ cawˬ. Heˆ maˇ heˆ ve teˇ k'o tehꞈ a naˉ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve uiˍ la ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve paw sha ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve cawˬ laˇ k'o, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha shiˍ ve cuˇ yiˍ ca tuˬ loˍ ve Gaˍliˍ hpu hk'aw hk'e tiˉ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha piˇ a ve cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ oˇ ve g'a ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma maˇ ca le, hpu shi kaꞈ maˇ ca, yaꞈ hk'aˇ hpu shi hk'a biˇ g'a ve. Yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ ca, awˬ miˇ ma hk'a biˇ g'a ve hk'aˬ ma ceˇ le. Suhˍ ha g'aˇ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˬ ve kaꞈ k'o shehˆ ha g'aˇ teˇ hinˉ g'aˇ, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ ceˇ heuˆ laˇ, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ ceˇ heuˆ laˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ ma paˆ teˇ g'aˇ cawˬ maˇ. Naˬ oˇ te piˇ a nawˬ maˇ jaˇ le hk'aˬ ma maˇ cawˬ ve. A ngaˬ ca ve maˇ ca k'awꞈ e tiˉ ca shiˍ piˇ la k'oˆ ma k'oˆ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Hpu cawˬ ve laˇ, hpu haꞈ laˇ k'o heh ngaˬ yaˇ miˇ ceˇ heuˆ laˇ. Hpu ciˉ lawˬ piˇ a k'o teˇ g'aˇ g'a k'oˆ gaˇ ve awˬ hpu hk'aw laˬ ve le. Ngaˬ hui ve shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'oˆ laˬ ve, cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui shiˍ ve cuˇ yiˍ chi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kiˇ ehˍ zuhˇ ehˍ ve hk'aw lo uiˍ la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve a shiˍ leh G'uiˬsha g'a ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ gaˬ g'a hk'awꞈ chehˇ kaꞈ chehˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui ve maˇ kawˆ k'o uˇ saˇ piˇ k'o le, priority tehꞈ k'oˆ ve, naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ taˇ leuˇ. G'uiˬsha leuˇ laˇ k'oˆ lehˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˍ le. G'uiˬsha leuˇ laˇ k'oˆ lehˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi naˍ baꞈ teˇ Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ ve hkawˇ k'a ve cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ htaꞈ piˇ htaꞈ maˇ teˇ g'a tehꞈ piˇ, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve a yeˇ uiˍ ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma loˍ la le ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi mawˇ htoꞈ k'oˆ ve chi loˍ la. Teˇ awˬ shiˍ shiˍ mawˇ htoꞈ cawˬ laˇ, ngaˬ ma cawˬ laˇ, piˇ naˍ baꞈ hk'aˬ ma yehˇ ve le. Ceh hk'awꞈ ve le. Htaiˇ le g'a bon mawˇ htoꞈ cawˬ laˇ. Mawˇ htoꞈ maˇ cawˬ ve awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ, pehˉ le sha le, pehˉ le hkaꞈ le, nawˬ taˇ nawˬ naꞈ taˇ naꞈ k'ai k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Mawˇ htoꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ maˬ tehꞈ k'o, oˇ ve hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve le. Maˇ miˬ Hkriꞈ yaˇ, maˇ miˬ g'aˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ te ve chi hk'awꞈ nyiˇ nyi nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ piˇ ve a shaꞈ hk'aw tehꞈ ve le. K'o haꞈ pehnˇ ve a ceh tiˉ k'ai ve naˉ, oˇ ve a ceh tiˉ nyi leh k'ai ve. Mawˇ htoꞈ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o Heˍbrehˇ 12, 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi nyi kuiˬ leh, Yeˍsuˆ tiˉ hpehꞈ ve hk'e awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ teˇ maˬ le le mawˇ htoꞈ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Ca taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ chaw 370 laˬ laˇ hk'e ceh cawˬ laˇ shuˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve mawˇ htoꞈ leh, ပြည်နယ် teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo, state teˇ hpaˍ hpaˍ hpaw mawˇ htoꞈ cawˬ, In God we trust tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ ve yoˬ. Dawˇ la hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Australia ve maˇ cawˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ ve cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hpu awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meh cawˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ teˇ cawˬ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chaw mvuhˇmiˬ chaw maˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ laˇ tuˬ ve. K'o k'o shu chaw ceuˬ awˬ kaꞈ k'ai k'o hk'aˬ hk'e te-o k'oˆ ve naˉ, nyi htaiˇ miˬ awˬ bon yaˇ maˇ cawˬ ve awˬ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ ca te pa taw shu hk'a shuˍ g'a te ve k'oˆ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te ve hpeh k'ai taˍ ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ g'a dawˇ nawˇ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh shaˉ awˬ lonˉ te leh oˉ k'oˍ pui tcuh htaˇ hk'a gaˬ chi hk'e ceh ceh nyi ma uiˍ ve chaw awˬ hawˉ awˬ g'a chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ, G'uiˬsha teˇ peuˬ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ aˍ laˇ ve teˇ hpaˍ maˇ hawˍ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ taˇ caˍ laˇ k'oˆ ve k'o, yehˬ hk'aw shaˍ maˇ caˇ gaˇ leh k'o meh, yawˇ hui piˇ ve shaˍ chaw yawˇ hui neˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ shiˍ htaˇ, chaw hk'aw yehˬ hk'aw kanˉ te ve a caˍ piˇ pa taw, neˇ taˇ ve ngaˬ hui maˇ caˇ le, hk'aw k'oˆ ve maˇ g'a caˇ k'oˆ ve, maˇ caˇ mehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a na yuˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu caˇ leh henˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kehˉ 10 pun cuˇ yiˍ piˇ ve k'oˆ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ. Ca taw shu mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ hpehˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ paˇ shaˉ mvuhˇmiˬ gaˬ le. Baˍbuˍlonˍ a paˇ shaˉ chaw bon g'a leh paˇ shaˉ chaw hk'aw a maꞈ lonˉ 120 g'aˇ leuˆ ve hk'aw uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ Daˍyeˍlaˆ teh te ve teˇ yanˇ, hkawehˇ ve venˇbaˆ kaꞈ ca ve, bon lawˬ ve a hpawꞈ k'o ca maˇ g'a ceh k'o, bon G'uiˬsha ve Daˍriˆ ve awˬ meh a hpawꞈ k'o bon maˇ g'a lawˬ tuˬ tawˇ piˇ a k'oˆ leh, jawˇmawˇ kaꞈ yaˬ leh teˇ leh tawˇ piˇ a ve, bon lawˬ maˍ Daˍyeˍlaˆ ve ve, te maˇ g'a awˬ naˉ yawˇ ve taꞈ peˍ te leh cuˬ yiˉ hk'a nyiˉ a pa taw, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'awꞈ baˬ keu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va ve Daˍyeˍlaˆ ponˬ tawˆ la leh, yawˇ htaꞈ hkawehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'awꞈ baˬ keu piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ caˇ ve, G'uiˬsha ve hk'aw taˇ caˇ k'oˆ la k'o, maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a hto chi hk'e ve lawˇ paˇ geh ve, maˇ chi hk'e paw liꞈ geh ve, ngaˬ hui g'a caˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ g'a caˇ ve nawˬ chi teˇ kaweh ve kaꞈ nawˬ g'a teˇ kaweh ve, nyiˇ hpaˇ hiˉ lawehˬ ve vaˬ, shehˆ hpaˇ awˇ hpaˇ gaˬ ve vaˬ, nawˬ hui g'a caˇ puiˉ laˇ haˉ caˇ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ baˬ mvuhˇ lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ taˇ caˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve ceh k'o, ngaˬ hui uiˍ la maˇ g'a. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ, shu awˬ kaˍ lehˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ chiˇ uiˍ laˇ law k'o, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ maˇ te pa taw, yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ yawˇ htaꞈ pa taw yawˇ zuhꞈ maˇ k'aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a piˇ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ kanˉ g'a ve le shaˉ hoꞈ, oˉ k'oˍ maˇ peu ve k'aꞈ peuˬ ve, miˬguiˬ hpu hk'aw kaꞈ peuˬ ve le, yawˇ hui chi shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ uiˍ la mvuh la ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Eˇzaˍraˆ, Neˍhaˍmiˆ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, leuˉ leh yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve Iˉsaˍtaˆ, Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ ve miˇ ma hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Paˇshaˉ jawˇmawˇ teˇ peuˬ teˇ caˉ te leh choˬ kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ gu k'awꞈ tuˬ bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ k'awꞈ k'oꞈ e peuˬ ve, Taˍzeˍzeˆ jawˇmawˇ hui hpu piˇ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi a Iˉsaˍtaˆ jawˇmawˇ ma hpehꞈ a ve, Iˉsaˍtaˆ jawˇmawˇ ma leh hk'awꞈ nawˉ tawˆ la ve teˇ hpaˍ chi, oˇ ngaˬ ve awˬ piˇ lo Iˉsaˍtaˆ ve chaw ceuˬ awˬ pon k'oˆ leh, jawˇmawˇ ve mvuhˇmiˬ ve hpu yuˬ leh ga piˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve, htoꞈ ma le. Shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve a pa taw, chaw ceuˬ uiˍ la ve hk'a shuˍ awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la taˍ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo formula awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ baꞈ te teh laˇ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ piˇ ve. G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve 28 ka neˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ngaˬ hui bon maˍ paˍ shaˍ teˇ hpaˍ tawˇ cawˇ jaˇ ve bon maˍ hkawˇ yoˬ le. Hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ uiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, nyiˇ caꞈ naꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Nyiˇ caꞈ naꞈ k'o chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, bon maˍ ve lehˬ g'aw nyi le. Nawˬ ve caˇ paˍ nawˬ maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ shu htaꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve, shu geh nawˬ ca chiˇ ve chaw maˇ heˆ, nawˬ shu htaꞈ chiˇ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ shu hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ maˇ heˆ, shu htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ htaiˇ g'a tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ caꞈ naꞈ k'oˆ ve le, nehˬ maˇ la awˬ hk'aw chi teˇ caꞈ naꞈ, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ oˇ ve g'a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi awˬ chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon g'a leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ teˇ peuˬ ve teˇ hk'e tawˇ k'aw nyiˇ hk'e cheˆ ve, yawˇ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, kanˉ te hk'aˇ, yawˇ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw uiˍ la ve ceˇ. Maˇ na yuˬ k'o, hpu li pehˉ li hpehꞈ leh uiˍ la mvuh la maˇ g'a k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve hk'awꞈ nawˉ 29 ka neˉ 18 awˬ hk'aw awˬ lawn lonˉ chi ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ tawˇ nyi ve hk'a te, hk'e k'o cuˇ k'oˆ bon lawˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ leh, oˇ hk'e k'oˆ hk'aw ngaˬ ve viˉ la pa hk'aw k'ai hk'aw k'oˆ bon lawˬ ve leh, chaw hk'aw aˉ cawˬ ehˉ ne dawˇ ve, ceh ma ma hpoˆ la ve law. Oˇ cuˇ k'oˆ bon ca lawˬ la ve naˍ, a shaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ piˇ le mawˬ mawˬ gaˇ ve cawˬ leh naˍ, oˇ hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ leh awˬ bon maˇ g'a awˬ le. G'uiˬsha bon maˇ lawˬ k'o maˇ hpehꞈ, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve mehˬ. Bon lawˬ maˇ htehˇ hk'aˬ ca hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ te ve shinˉ nyi gaˬ k'o, chaw k'ai tuˬ oˇ k'ai tuˬ maˇ dawˇ nyi leh, bon yehˬ k'ai tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ bon yehˬ k'ai ve, bon yehˬ k'ai leh bon ca la ve a pa taw, shinˉ nyi bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ paˍ teˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ piˇ tehꞈ taˇ te k'oˆ yehˬ le. Chaw tawˇ a nyi leh chaw htawˇ a nyi leh piˇ tehꞈ te maˍ ve taˇ te hk'a dehꞈ k'o hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'o, bon yehˬ laˬ gaˇ jaˇ ve shu. Awˬ g'aˇ ca yuˬ la ve nyi ma, awˬ g'aˇ ca yuˬ la ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ ca yuˬ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ca yuˬ la kuiˬ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ miˉ k'ai chehˇ k'oˆ leh ha lehˬ a k'a hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, g'uiˬ cuˇ k'oˆ bon yehˬ maˇ uiˍ ve bon yaˇ hk'a yaˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ mui leh awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'ai ve k'oˆ ve chaw hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ naˉ bon yehˬ teˇ maˬ le le kaꞈ le. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ te leh bon kanˉ te ve sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ la tuˬ awˬ pon laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ coˇ caˇ kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui hpeˆ dawˇ kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ le G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi, yawˇ htaꞈ piˇ, yawˇ htaꞈ piˇ. G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi hpehꞈ ve le, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ law. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ gaˇ ve nyi ve ngaˬ hui maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. A pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo kanˉ te ve chaw awˬ hk'aˇ jehˬ daꞈ ve teˇ nyi teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve le, mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ riˍ taˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awˇ naˍ riˍ kaꞈ laˬ, teˇ sha g'uˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve, awˬ moˍ shehˉ naˍ riˍ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ laˬ leh, ngaˇ naˍ riˍ kaꞈ awˬ kanˉ maˇ cawˬ chaw teˇ hpaˍ a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'a te shehˆ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ gaˬ la leh awˉ lawˉ peuˬ ve maˇ piˇ, awˬ leh meuˇ ve chaw htaꞈ piˇ ve teˇ htehꞈ piˇ a htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te a paˍ htoˇ, yaꞈ sheh ngaˇ naˍ riˍ kaꞈ paˍ teˇ htehꞈ g'a ve k'o k'o, ngaˬ mvuhˇ shawˉ te ve chi aꞈ kehˉ g'a tuˬ yoˬ, yawˇ tawˇ ve, yawˇ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ g'a ve. Htawˇ nawˬ te ve maˇ cawˇ ne k'oˆ ve htaꞈ te leh k'oˆ nawˬ yaꞈ sheh laˬ paˍ nawˬ teˇ htehꞈ piˇ ve a k'o, yaꞈ shawˉ ngaˬ nawˬ k'oˆ piˇ a meh laˇ, teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ piˇ a, nawˬ shaˉ hkawˇ cawˇ ve ceh te laˇ ve a. Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ piˇ ve, nawˬ hkawehˉ leh laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ yawˇ piˇ gaˇ ve a shu htaꞈ piˇ le. Kanˉ maˇ cawˬ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ca chehˇ ve kanˉ law a chehˇ ve ha k'aˉ lo diˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve k'oˆ ve chaw, mehˆ hpfuhˇ nyi ve, mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve. Shaˍ hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn ngaˬ hui shehˍ ve, shaˍ hteˇ lonˉ awˬ yawˇ hk'e paw sha ve na teˇ moˍ naˉ awˬ hk'aw gaˬ leh Laˍzaˍruˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ meh, aˬ htoꞈ ma daꞈ ve kanˉ te le. Cuˇ yiˍ cawˬ, hpu shi cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ te ve, ngaˬ hpu piˇ a k'o hpehꞈ ve, ngaˬ cawˬ taꞈ pehˇ pehˇ jaˇ, ngaˬ hpehꞈ ve, yawˇ g'aˇ va kuiˬ hk'aw le, ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve le. Laˍzaˍruˆ naˍ k'awꞈ naˍ ve awˉ lawˉ k'oˆ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. G'aˇ va kuiˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ k'o ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, nawˬ mehˆ k'o yaꞈ nyi awˬ pon awˬ bon maˇ kawˆ. Nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ cawˬ le, G'uiˬsha leh teˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ suh laˇ k'o, daꞈ ve kanˉ maˇ te a kaꞈ, nyi ma hk'aw G'uiˬsha teˇ cawˬ ve Laˍzaˍruˆ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a k'o k'oˆ cawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ a k'oˆ ve, tehꞈ a ve le, gaˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha chi naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha G'uiˬsha chehˇ ve chaw ceuˬ mehˆ k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ le, oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, haꞈ yuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, yawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh Liꞈ hpu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve taˇ heˆ. Ngaˇ maˬ ceh k'oˆ laˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, chaw yaˇ maˇ maˇ g'a paw ve yoˬ. Yaˇ caˇ tawˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o lehˬ, dawˇ haˍ jaˇ le, awˬ ceuˬ hk'a gaˬ ve, a ciˉ te g'a tawˆ baˬ tuˬ teˇ te, awˬ hk'a paˍ a ciˉ te piˇ baˬ tuˬ teˇ te ve le. A shu htaˇ k'o le, ngaˬ hui naˉ hpaˇ hui teˇ hk'oˆ yaˇ kaꞈ piˇ baˬ teˇ te ve naˉ. Yawˇ hui maˇ cawˬ k'o, yaˇ g'a suh peuˬ k'o meh k'o maˇ hpehꞈ la ve ce a. A yeˇ uiˍ ve a, yaˇ caˇ tawˆ ve, awˬ hk'a paˍ piˇ ve, yaˇ maˇ paw tuˬ te ve, htaꞈ maˇ paw tuˬ te ve le. G'uiˬsha awˬ yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ k'oˆ leh piˇ a laˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ hk'e te yehˇ guiˇ gaˇ leh, taˇ kawꞈ teˇ gaˇ leh, hpehꞈ la ve hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve chaw ceuˬ nyi ve, yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ tehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hui, a shu yawˇ k'awꞈ peu ve awˬ liˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ hui tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te maˇ g'a tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ ve, nyi daꞈ gaˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hoˉ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hoˉ shehˍ k'ai la tuˬ ve loˍ ve, chi ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ leh yawˇ cuˇ yiˍ awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o uiˍ la mvuh la maˇ g'a. G'uiˬsha shiˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ leh uiˍ la mvuh la ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ piˇ-a k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon cawˬ ve yoˬ.